di desa. Tukang batik makannya duren. Bagus. Penggemar ledak emang luar biasa. Yang cewek cantik, yang cowok keren. Episode ini cerita tentang apa nih? Aduh, kalau soal cerita ada nih bang ahlinya. Wah. Kita serahin ke tiga empat. Ledak hari ini tuh tentang dua preman yang suka mengganggu anak-anak. Benar. Anak-anak pun menjadi resah karena sering diganggu dan sering dipalaki. Tenang aja. Ntar nih si anak-anak nih kerjasama nih supaya bisa bikin tuh preman jadi gak mau lagi ganggu orang. Ya udah, langsung aja kita balikin lagi ke Mbak Mimi. Terima kasih tiga empok. Siapa yang mau main? No, mukanya ceria no. Wah, yang baju pink ya? Ya. Berdiri, sini. Sekarang mau jadi penjual alat-alat sekolahan. Nah ini deh, nih, sini, sini. Yeay! Berani tampil gak? Berani tampil? Berani tampil? Berani lu, berani tampil. Sekarang lu ganti kostum. Make up. Oke, make up ganti kostum. Penggemar penasaran gak? Penasaran. Langsung aja kita lihat ceritanya ya. Everybody! Action! Jangan tawa lo. Tawa. Tawa. Tawa aja lo bisanya lo. Tawa lo. Woi, penggemar. Pergi ke taman jalannya merem. Aye preman yang paling serem. Serem mukanya, serem, serem mukanya. Woi penggemar. Naik delman bareng si Emon. Ngaku preman nontonnya Doraemon. Gua dikatain masuk Neo. Aye bukan Suneo bang. Kenapa? Anjingnya Sinchan. Udah kostum preman. Gua lihat dong, nih cincin gua, cincin gua. Nih cincin kalau udah jitak, pingsannya besok. Kenapa bang? Tahu kenapa? Kenapa? Suka pending. BBM. Cie. Kira BBM. Apa sih bang? Rambut lu kenapa merah begini? Ya kan abis perawatan bang. Umi, lu kalau keramas pakai sampo, pakai saus. Ya. Merah dong. Nah, Aye mau ngasih tahu nih, adik preman baru nih di mari nih. Wih, nih bang. Ciri-cirinya gimana? Wih, Ini preman baru kan nih? Ih, gagah. Ada kardusnya? Ya. Handphone. Handphone, handphone. Nih, preman barunya itu tuh gagah bang. Gagah. Garang mukanya garang. Mukanya Bang. garang. Wih, tato di mana-mana bang. Wow. Abang mau tahu kan? Ada orang yang lebih serem dari gue. Panggilin orangnya. Oke. Preman baru, tunjukkan pesonamu. Oh, nah. Mana orangnya? Ya, Mana orangnya? ini. Gua kasih tahu ya. Gua ketua di sini. Ketua preman. Nih, lo kasih tahu syarat-syarat masuk geng kita. Lu bawa syarat-syarat kan jadi preman baru. Bawa. Mana foto lo? Foto dulu. Nih. Mana foto? Mana foto? Oh, cuma orang beriman yang bisa ngeliat. Oke. Aduh, Masa Allah, Mi. Ini foto dia lagi sunat. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua, Senjata tajam. lu harus bawa senjata tajam jadi preman. Mana? Mana senjata tajam lu? Ini dia. Kecil ya. Kecil. Kecil banget itu. Lu habis pergi kondangan dapet souvenir. Nih, benda. Benda. Senjata tajam tuh harus bisa ngelukain orang. Tajam nih, pistol. Pisau. Woi penggemar. Paling juga itu pisau bohongan. Duh! Udah. Pokoknya lu syarat jadi preman baru di sini, setiap ada yang lewat, lu palak 10.000. Beres, Bos. Palak. Lu pengen lewat aja. 10.000 dulu sini. Aye nggak ada 10.000 bang, Adanya berapa? tapi Aye adanya 50.000. Gua maunya 10.000. Gimana dong? Ya gimana abang maunya? Ya udah mending lu Pergi aja sono daripada di sini mulu. Benerin nih. Bener? Nggak mau. Enggak. Makasih ya. Dadah. 50.000. Lu kenapa nggak ambil duitnya? Tadi kan kata bos maunya 10.000. 50 ribuan itu 10.000 lima. Oh iya. Oh Sorry, iya. bos. Nama juga preman Lu yang baru. contohin orang kedua, Mi. Muka harus serem preman. Tuh. Serem, mata melotot. Lidah keluar, dijulurin. Setan dong. Nah, nih. Oh, contohin, sini, sini, Galak sini, nih, sini. galak. Tuh, nih lihat Galak contohin, nih. contohin nih. Hei, bagi gue duit. Ogah. Ya, songong bos. Ya, yang galak. Emang kenapa? Hah? Eh, kebalik. Lu angkat tuh nggak boleh turun. Salah lagi. Bagi gue duit pokoknya. Hah, emang kenapa? Kalau nggak dikasih duit? Nggak apa-apa. Berarti tandanya udah dua kali lu nggak ngasih gue duit, eh. Mau pulang? Udah nih, punya ongkos pulang. Hati-hati di jalan. Nih, udah deh. Pulang di sana. Hati-hati. Ribet. Bos, bos, Mi. Lu palakin apa lu bekelin? Ya abisnya galak banget sampai begeng aja. Lu bener-bener harus gue yang contohin. Ini sekali lagi ada orang lewat. Ayo yang contohin. Nah, tuh ada yang lewat tuh. Coba tuh. Ya, kegirangan. Bagi 10.000. Widih, keren amat, Bang. Keren. Bang, keren banget atraksinya, Bang. Coba nih, iris-iris nih orang nih, Bang. Jangan. Iris-iris gua lo. Kira gua bawang. 10.000 nih. Gua kasih 10.000. Tuh. Tapi ini ada tapinya. Kenapa? Nanti lihat lagi atraksinya ya, Bang ya. Atraksi. Takutin. Takutin. Mau nih. Agak. Kembaliin. Dah, ribet lo. Bye. Aduh, bos, gimana sih, bos? Makanya sampai berdarah-darah tuh baru banyak duitnya dapat Pala lu. Udah kita tempat lain aja. Malu-maluin aja. Tarik Jangan nafas. kemana-mana ya, tetap di Ledak Lenong Dadakan. Lenong. Nih, langsung aja. Everybody, Action! Kenapa lu? Muka lu dilipet aja. Udah kayak pintu angkot lu. Si Ojan beli bawang. Cakep. Ae pengen jajan tapi nggak punya uang. Jalan-jalan keluar kota. Cakep, Jangan lupa beli kelapa. cakep. Kenapa? Pok lah itu. Jalan-jalan keluar kota. Iya. Jangan lupa beli kelapa. Cakep, Pok. Terus apa tadi lanjutannya? Kenapa? Kenapa? Kan panjang pantul. Kok ujungnya pendek? Betul tuh. Coba diulang. Makanya Po, dengerin dulu secara jelas dan detail. Jalan-jalan keluar kota. Cakep. Jangan lupa beli kelapa. Kenapa? Jalan-jalan keluar kota. Cakep. Jangan lupa beli kelapa. Keren. Gak apa-apa. Tanya dong. Bang Joshua mau kemana gitu, tanya dong. Ah, ini minta ditanya nih. Bang Joshua, Iya. mau kemana? Ke puncak, ngapain? Ngapain? Nih, mau bawa gemblong. Ya ampun. Gemblong puncak dong. Lu tau nggak tadi kenapa gue nangis? Kenapa? Ada kendi di bawah delman. Cakep. Tadi Ae dipalak preman. Ya. Jalan-jalan keluar kota. Cakep, Jangan lupa beli batu. cakep. Oh, gitu. Sabar, sabar. Bete, bete, bete. Jengkol, jengkol, jengkol. Tadi kan saya